Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай халкъны джангыргъан кюню 3 май байрамгъа аталып, Къарачай шахарда мемориал комплексге гокка хансла салгъандан сора къууанч джыйылыу болду. Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республикан библиотекада юч тёлюню адамлары джыйылып, тёгерек стол бардырдыла. Черкес шахарда Сурат галереяны кенг залында къарачай халкъны кёчгюнчюлюгюне аталып уллу кёрмюч болду. Сабийлени патриотлукъгъа юретиуге аталып, Черкес шахарны сохталары Хорламны кюнюне аталып диктант джаздыла. 66 джыл мындан алгъа майны 3-сюнде къарачай миллет сюргюнден ата джуртуна къайтханды. Ол кюн халкъыбызны джангырыу кюнюне саналады. Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориал комплексде талай адам барып, тыш джуртлада ёлгенлеге дуа да окъуп, гюлле салдыла. Хар ким кесини адамын эсине тюшюрдю. Не уллу къыйынлыкъла кёрсе да, къарачай миллет иши бла, джигерлиги, джигитлиги бла, атын иги бла айтдырып, къайтып, бюгюн да джигерликни юлгюсюн кёргюзе, алай атлайды. Черкес шахарны джарыкълыкъ къаласы адамдан толуду. Бери республика башчыла, джамагъат-политика къуллукъчула, депутатла, кёчгюнчюлюкню кеслери кёзлери бла кёргенле, урунуну джигитлери, республикада джашагъан миллетлени келечилери, дагъыда хар санагъатдан талай адам келген эдиле. Тыш джуртлада къалгъан акъулларыбызгъа Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи дуа этди. Биринчи сёзню Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну председатели Иванов Александргъа бердиле. Ол кесини сёзюнде къарачай миллет чекген къыйынлыкъны юсюнден айтды. Кёчгюнчюлюкню заманында Орта Азия бла Къазахстаннга 68 614 адамны ашыргъандыла. Аланы кёбюсю Орта Азияны къум тюзлеринде къалгъандыла, деди. Республикада джашагъан миллетлени келечилери да Къарачай бла бирге джашагъанларын, ишлегенлерин, республикада мындан ары да тынчлыкъны, рахатлыкъны сакъларгъа кереклисин чертдиле. Аллах анда къалгъанлагъа Аллах джандетли этсин. Андан бери къайтып келип, мында ауушханла джандетли болсунла. Сагъатда джашагъан къартларыбыз да, кёчгюн анда тургъан адамларыбыз да Аллах саулукъда, эсенликде джашар насыпны Аллах буюрсун. Бюгюннгю кюнню магъанасы олду. Миллет ары кёчюп кетген заманда Къазахстан джерледе, анда да уллу орунда ишлеп, иги джанында кесин айтдырып, бери да келип, мында да джангыдан бери кёчюп келип, джангыдан юй да къурап, баш да къурап, юйдеги да къурап, кеслерини атын айтдырып тургъанла да, Аллах ол къартларыбызгъача бизге да оллай болум Аллах берсин. Айтыргъа излегеним, бир миллетге да Аллах кёргюзтмесин. Ма бу биригип джашагъан бирге республикабызда башха миллетле бла къралыбызны ичинде атын айтдырып миллетибиз джашайды да, мындан ары да атын айтып джашар насыпны Аллах буюрсун. Джарыкълыкъ къаланы фойесинде Къарачайны фахмулу адамларыны этген затларындан кёрмюч къуралгъан эди. Алагъа байрамгъа келгенле сюйюп къарай элле. Миллетибиз кёчгюнчюлюкден мингле бла джылланы Минги тауну тюбюнде джашап келген джуртуна къайтханын белгилейбиз. Тарихибизни эм къыйын, эм ачы кёзюулерини бириди кёчгюнчюлюк. Бир тукъум бир терслиги болмагъан миллетни 900 адамы Совет Союзну джигити деген атха теджелген халкъны джакъсыз кёзюуюнде, эр кишилери урушда айланнган заманда Къазахстан бла Орта Азияны къум тюзлерине элтип къуйгъандыла. Миллетибизни адамыны джарымы анда къырылгъанды. Аладан 22 000 сабий болгъанды. Ол затны унутургъа бизни къа мадарыбыз, эркинлигибиз да джокъду. Ол затны энди мындан ары дунияда бир миллетге да аллай зарауатлыкъ джетмез ючюн эсибизде тутаргъа борчлубуз. Бизни баш борчубуз бюгюн миллетибизни тилин, ашхы бурундан келген асыл адетлерин сакълауду. Ма ол затха бютеу кючюбюзню, къарыуубузну салыргъа керекбиз. Киши джуртлада биз тилибизни тас этмей сакълап келип, кесибизни ёмюрлюкден джашаб келген тарих джуртубузда ашхы адетлерибизни, ашхы ышанларыбызны, ана тилибизни да тас этсек, Аллахдан, адамдан да айыбды. Джыйылыуда Къарачай-Черкес Республиканы кърал ансамбли «Минги тау», белгили джырчыла Албутланы Мариана, Батчаланы Таулан, Меремкулов Ачар эмда башхала къууанчны андан да джарыкъ этиб турдула. Хоншу республикаланы белгили джырчылары да келген эдиле къууанчха. Къарачайлылача кёчгюнчюлюкню сынагъан ингуш миллетни белгили джырчысы Нальгиева Лема къарачай тилде джырлагъанында, джыйылгъан джамагъат ёрге туруб харс урду. Малкъардан келген къонакъланы арасында белгили джырчы Теккуланы Амур да бар эди. Ол да Къарачайны гимнин, Семенланы джырчы Исмайылны «Минги тау» деген джырын джырлагъанда, залдагъыла ёрге тургъанлары бла къалмай, бир къауумну кёзлеринде джыламукъ да эслене эди. Къууанч джыйылыуда сёлешгенле бары да бир ауаздан республиканы, къралыбызны миллетлерине тынчлыкъ, рахатлыкъ теджедиле. Энди кёчгюнчюлюкча къыйынлыкъланы юсюнден тарих бетледен сора джукъ да кёрмейик, эшитмейик дедиле. Джанкёз Элимедина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Къарачай халкъны туугъан джуртуна къайтыб келген байрам кюнюн белгилей, Республикан библиотеканы кенг залында юч тёлюню адамлары джыйылыб, тёгерек стол къураб, къууанч ингирни бардырдыла. Андан Чотчаваны Ахматны репортажына къарагъыз. 1957-чи джыл май айны алд кюнлеринде къарачай халкъ туугъан джуртундан кёчюрюлюб кетгенча, андан да эшелонла бла ызына къайтыб келгенди. Къартла айтханнга кёре, ол кюнледе ма быллай джауумлу кюнле болгъандыла. Алай а ары анала бла сабийле, къарт адамла джылаб баргъан эселе, бери уа джюреклери къууанчдан толуб, кёллери кёлтюрюлюб, кёзлери джарыб келгендиле. Ма аллай хапарланы джыйылгъан миллет республикан аралыкъны библиотекасында джаш адамлагъа айтыб, миллетибиз кёб къыйынлыкъланы кёрюб, юч этиб, экисин анда къоюб, туугъан джуртуна къайтханды. 14 джылны ичинде къуру сабийледен 22 мингден аслам, къартла бла аналадан да андан да аслам санда ачлыкъдан, аурууладан къырылыб къалгъандыла. Ма ол затланы эсине тюшюрдю мында тууб, ары анасыны къойнунда баргъан Къарачай-Черкесияда махтаулу устазы Акъбайланы Халимат. Мен джангы туугъан сабий, не къыйынлыкъ джетдирген болур эм къралгъа, Сталиннге, Бериягъа, не аманлыкъ этген эм? Ма аны сорурум келе эди бери къобарыб алагъа. Эмчек сют, ана сютню не зат болгъанын билмейин. Бешик не зат болгъанын билмейин. 7 кюн болгъан сабий. 7 кюн болгъан сабий. Къалай боллукъ эди алай? А менича уа 22 минг сабий а. Ма алай, алай болса да, джюрегим мени къаршы турмады къралыма. Чыртдан да. Аллахны буйругъу бу, алай болур эди. Шукур, алхамдулиллах, 5 джылгъа дериче да не сёлешмегенме, не джюрюмегенме. Но Аллах меннге кюч-къарыу бергенди. Аллах меннге окъуу бергенди, билим бергенди. Школгъа дериче джалан аякъ бара эдим. Ол галошланы, азиат галошланы тюблерин кир этеме деб къоркъгъандан. Ары школгъа джетгенлей тюбюн сюрте эдим да, кие эдим да, алай кире эдим. Гырджын умурланы аш юйде алай атыб кетселе, джюрегим ауруйду. А мен ол тиркемге шоколад деб ашай эдим. Бери къайтханды. Шукур, алхамдулиллах. Ата джуртубузну кёрдюк. Ёмюрде кёрмеген Минги тауну кёрген эдик келген сагъатда. Къарагъыз Минги таугъа, къарагъыз Минги таугъа дегенде, тюе сыртлы ариу тауну, эки бийик тауну кёргюзтгенимде, сейирсинип къалгъан эдик. Бери джуртубузгъа къайтып келгенден сора да кёп тюрлю тыйгъыч ишледе тюбегенди бизни халкъыбызны келечилери. Алай болса да, чачылгъан юйлерин джангыдан ишлеп, джангыдан элле къуралып, эл мюлклени аякъ юсюне салып, къаллай бир кюрешгендиле. Ишде джигерлик танытхандыла. Анда Къобанланы Нузула бла Шыдакъланы Патия, Абдуллаланы Тамара «Социалист урунну джигити» деген атха тыйыншлы болгъан эселе, мында да юч адамыбыз Байрамкъулланы Зухра, Ёзденлени Добай, Черкеслени Магомет да болгъандыла. 1957-чи джылдан бери къарачай миллет бери ызына къайтып, кёчюп келгенли бери талай зат этилгенди. Бюгюн кюннге къарап, сагъыш этип къарагъанынг болса, къарачай миллет бюгюн республиканы ичинде орун айырып, районлары джарашып, джаш адамла окъуугъа бойларын салып, бек кёп зат этилгеннге санайма. Алай а быллай затланы юсюнде джашауда миллет тохтап къалыргъа керек тюлдю. Бюгюн биз сёлешген заманда, бу къууанч кюнде эски кетгенле джандетли болсунла. Бюгюн джаш адамлагъа джашау керекди. Миллетге ариу, иги джашау керек боллукъду. Ол себепде аллыбызда болгъан соруулагъа оноу этерге керекди. Джаш адамланы къачан кёчгени, не къыйынлыкъ кёргенлерин миллет билирге керекдиле. Алагъа ол хапарланы айтыргъа керекди. Барысындан да сейири неде десенг, Хубийланы Мариканы суратларындан къуралгъан стендни да салып, джыйылгъан миллет бизни халкъыбыз уруннга джигерлик танытып, башха миллетле бла тенгликде кесине орун алып джашагъан анала бла аталаны суратларын такъгъандыла. Тёгерек стол бара турады да, ол тёгерек столну къуру кесин этип къоймаз ючюннге биз эки-юч выставка этгенбиз. Бир выставкада китапла барла, кёчгюнчюлюкню юсюнден, бизни кёчген заманда не зат къыйынлыкъ сынагъанын кёргюзтген, анда бизни миллет къалай джашагъанын, къаллай джетишимле этгенин аны кёргюзтген. И андан бери келгенден сора да не зат бла кюрешгенин, къаллай джигер адамларыбыз, къаллай белгили адамларыбыз болгъанын ачыкълагъан китап выставка этгенбиз. Экинчи выставкабыз, аны да 450 адамдан 5 джылны мындан алгъа Хубийланы Марика проект этген эди, «Вопреки» деп. Ол адамланы суратлары бла, аллай адамла Азиягъа да кёчюп барып, анда да сау къалып, бери ызларына кёчюп келген. Анда тууп, анда да уллу джетишимле этип, ма мында джашап, къууанч джашауда юйдегилерин ёсдюрген адамланы портретлерин салгъанбыз. Бюгюн кёп адам кетгенди андан, ол картлары болгъан адамладан. Но бюгюн даже ма бизни тёгерек столубузда алайда картлары болгъан. Ол «Вопреки» деп неге айтылынады? Сиз бизни кёчюргенликге, сиз бизни миллетни тас этерге излегенликге, бизни миллетибиз тас боллукъ тюлдю ёмюрюнде да, джашарыкъды, джашнарыкъды деген мурат бла этилиннгенди. Къайтып келгенбиз, ма энтда джашайбыз, мындан ары да туудукъла да ёсдюрюп, джашагъан да этерикбиз деп, ол иннет бла этилиннгенди ма ол выставка. Республикан аралыкъда тёгерек столгъа келгенлени арасында кёп адамла сёлешдиле. Ала барысы да: «Бу бизни тарихибизди, джаш тёлюге кереклиди билирге», — дедиле. Социалан Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Джыл сайын да майны 3-сюнде къарачай халкъны джангыргъан кюнюне аталып, Черкес шахарны суурат галереясыны кенг залында выставка болады. Быйыл барысындан да иги болгъанды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Кенг залны къабыргъаларында бизни халкъны белгили суратчыларыны чыгъармалары, тарихни кёргюзтген эски бурун заманладан къалгъан керекле, сауут-саба, кёчгюнчюлюкню кёзюуюнде кийген кийимледен башлап, юй-турмуш кереклеге дери суурат галереяны ичин быллай затла бла толтургъандыла. Ала барысы да къарачай халкъны тарихин, джашау-турмуш болумун, экономикасы, культурасы мийик болгъанын билдиредиле. Келгенлени аллында бизни республиканы башчысыны Темрезланы Рашидни атындан администрацияны тамадасыны заместители Хубийланы Марат кёрмючню джаш тёлюге халкъыбызны тарихин билдириуге уллу магъанасы болгъанындан хапар да айтды, алгъышлады. Музейни къуллукъчулары быллай уллу кёрмючню этер ючюн кёп къыйынларын салгъандыла. Элледе, шахарлада джашагъан адамладан бурун заманладан къалгъан экспонатла джыйгъандыла. Аны тышында да музейни директору Элкъанланы Хаджимурат айтхандан, урунууда алчыланы, джигитлени, джигер адамланы сёлешгенлерин да аудиозаписьле бла сакълагъандыла. Ма алайда бюгюн бизни ачханыбыз Хапчаева Зареманы кёрмючю, «Алан ыз» деп кёрмючюн ачханбыз. Кеси да бу тамбла 3 майны бирге бирлешдирип, кесибизни выставкабызгъа бирге болуп, анга да кесине айры бир сау бол дерге излейме. Бизни тилеклерибизни да аллына барды. кесини, ма, бир-биринден ариу кийимлерин, чепкенлерин келтирип бизге былайгъа салгъан. Аллах айтса, 15-чи майгъа дери барлыкъды. Бизге, къарачай миллетге, ма бу кюн къалгъан кюнлеча болмай, бек къууанчлы кюндю, бек иги кюндю. Бу кюнню биз хаман, хар джыл сайын къууанч бла сакълайбыз, бек къууанабыз. Аны бла бирге бир кесекчик къыйналгъан да этебиз, ол буруннгу, ол сабийле, тиширыула, къартла, гюнахсыз ауушханлагъа, алагъа бир да бек къыйналып. Аны бла къалмай, алай-алай болса да, керти бу къууанч кюндю. Бу кюнню унутмазгъа керекди. Аллахха махтау, миллетни джигитлиги бла, миллетни тирилиги бла, миллетни ёхтемлиги бла, къууанч бла, тилибизни да сакълап, динибизни да сакълап, юйюбюзге джыйылгъанбыз. Башха миллетле бла бюгюн, Аллахха шукур, бир юйдеги болуп, республикабызда ичинде къууанч бла джашайбыз. Бу кёрмючге халкъыбызны белгили къызы, Къарачайны миллет кийимлерин тикген алтын къоллу уста деген сыйлы атны джюрютген Россия Федерацияны художник-модельер союзуну члени Къапчаланы Зареманы къол ишлери салыннгандыла. Къарачай миллетибизге бундан ары энди Аллах аллай къыйынлыкъланы сынатмасын, кёргюзтмесин. Шукур, алхамдулиллях, бери ызыбызгъа да къайтды миллетибиз. Аны юсюне да культурабызны унутмайыкъ, кесибизни шартларыбыз, намысыбызны тутайыкъ, кийимибизни киейик. Джангы ёсе келген джаш тёлюге ма бу кесибизни чепкенлерибизни, кийимлерибизни, аны юсюне да адетибизни, намысыбызны унутмай тутуп барырча этерге кюрешебиз да, Аллах болушады, Аллахха минг кере шукур. Токъланы Гулистан бла Гочияланы Джульетта кёрмючню бек джаратханларын айтдыла, миллетни джангырыу кюн бла алгъышладыла. Ма былайгъа джыйылгъан миллет да къуру да ма быллай иги къууанчлагъа джыйылгъан Аллах буюрсун. Къарачайны эм иги чепкенлери, эм иги ариу затлары, бек къууандыкъ. Бир ариу затланы ичине тюшюп къалгъанбыз. Къоллары алтын болсун, бу ариу чепкенлени тикген, Аллах кеси сюйгенча джашасын. Керти ариу чепкенлери, ариу. Энди анга сёз айтыр, къошар зат джокъду, керти ариула. Къарачай-Черкес Республиканы культурасыны министри Агирбов Зураб халкъыбызны джашау джолун кёргюзген быллай уллу магъанасы болгъан кёрмючле бола турургъа кереклисин чертди. Бери суратлагъа къараргъа келгенлени арасында филология илмуланы доктору, илму-гуманитар институтну тамада къуллукъчусу Эркеланы Фатима да быллай уллу иш биринчи кере болгъанын билдирди. Минг джылла бла орналып, джыйылып тургъан ырысыбыз, биз кёчюп кетгенден сора, дуния миллетлени барын да тойдургъан этгенди. Бар ырысыбыз чачылгъан этгенди. Чепкенлерибиз, кямарларыбыз бары дуния башындан бизни ол культурабыз тас болуп кетер джеринде бизни Заремача, Замирача адамларыбыз, Къарачайны алай къызлары бютеу культурабызны ёрге кёлтюре эдиле. Ол культурабыз да тас болмай къалды, кёреме, быллай къызларыбыз болгъаны себепли деп, бюгюн мени джюрегим кёлтюрюлюпдю, къууаныпма. Нек десегиз, мен къумачлагъа кёре, къапталлыкъла, къайдам, чепкенликле, бухар бёркле, бютеу затыбыз Азиягъа кёчген заманда мында къалып тас болгъаны себепли, бизни ол ызы, ол материальный культурабызны кёлтюрген ючюннге бютеу миллетни аты бла, кесими атым бла да уллу бюсюреу этеме. Барыбыз да билгенден, 3-чю май къарачай миллетни джангырыу кюнюдю. Мен кесими алай кёреме, джангырыу деген сёзню гокка ханс былай ёсюп, чагъа тебирегенлейине юзюп алып, аны бир башха джерге салсала, ол гокка сууда турса, бир кесек джашарыкъды, алай болса да, тамыры болмаса, айнып къаллыкъ тюлдю. Къайтып келип, ызына тамырыбыздан джетекле чыгъып, ма бюгюнлюкде миллетибиз ал сафда атлайды, джигитлиги, джигерлиги бла белгилиди. Аллах Минги тауну бойнунда минг-минг джылланы миллетибизни рахатлыкъгъа бёленип джашарча этсин. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Черкес шахарны окъуучуларыны арасында патриотлукъгъа юйретиу ишни юсю бла «Хорламны диктанты» деген акция ётдю. Андан бу бериуге къарагъыз. 4 джылдан асламны баргъан Уллу Ата джурт къазауатны эсгериу кюнлеринде хорламны келтирген джигит джашларыбызны атларын эсде тутхан бла биргелей, эсгертмелеге джазып, аланы ариу халда тутаргъа, къараргъа деген ишлеге аталып, Черкес шахарны 9-чу номерли гимназиясында «Хорламны диктанты» деп акция ётдю. Сабийле бла бирге школну аллында тизилип, ич ишлени къуллукъчулары, волонтёрла, аскерчиликни класслары, дагъыда башха тюрлю джаш тёлюню патриотлукъгъа, ата джуртну сюерге юретиуню юсюнден сёлешген устазлагъа тынгыладыла. Республиканы окъуу бла билим алыу министри дагъыда башха бу ишни джаш адамлагъа уллу магъанасы болгъанын айтдыла. Ала Уллу Ата джурт къазауатны тарихин тюзю бла толу билдирирге кереклидиле. Аны себепли сабийле класслагъа кирип, анда алагъа берилген соруулагъа джууапла джаздыла. Бу ишге къуру сабийле болуп къалмай, уллула да къошулдула. Къазауатны джылларында бизни ата джуртубузда къаллай уллу сермешиуле болгъанларын, алада да кимле хорлагъанларын ачыкълап, джаш адамлагъа айтып ангылатдыла. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили журналисти, «Къарачай» газетни къуллукъчусу Батчауаны Фатима Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына эмда Хорламны кюнюне атап, юч джангы китапны чыгъаргъанды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Туугъан джуртун бек сюйген, миллетине джан аурутуп, кесини ишин бет джарыкълы толтургъан «Къарачай» газетни журналисти Батчаланы Кемалны къызы Фатима чыгъармачылыкъ иши бла миллетибизге школда окъугъан эмда студент болгъан джылларындан да огъунакъ аты белгили болгъанды. Бюгюн а ол Хорламны кюнюне эмда халкъыбызны кёчгюнчюлюкден ызына къайтхан кюнлерине атап басмадан юч толу китабын чыгъаргъанды. Биз аны быллай джетишимлери бла алгъышлай ушакъ этебиз. Республикабызны къуралгъанына 100 джыллыгъына аталып багъышлагъан эдим. Аллындан да бу китапланы ол джылгъа, ол кюннге деп хазырлагъан эдим. Джыйгъаным да, кюрешгеним да ол кюннге неме этсем деп, бюгюнлюкде бир кесек кечирек болгъанлыкъгъа, алагъа багъышланнган китапларым аллында да джазылгъанла, белгилегенме аланы джазып. Ма бу биринчи китабымда джигитлерибиз, энди белгили джигитлерибиз, Совет Союзну джигитлери Уллу Ата джурт къазауатда эмда Эресей Федерацияны джигитлери деген сыйлы саугъаланы, сыйлы атлагъа тыйыншлы болгъан адамларыбыз, аланы ичинде бюгюнлюкде Боташланы Къанамат да салыннганды бу китапха. Аны ызындан ол сыйлы аскер саугъагъа тыйыншлы болуп алалмай къалгъан къарачай уланланы бир китапха джыяргъа кюрешгенме. «Къарачайны джукъламазлыкъ джулдузлары» деп да аны ючюн аталгъанды. Экинчи китабым, бу да Уллу Ата джурт къазауатда малкъар халкъны, Къабарты-Малкъар Республиканы 100 джыллыгъына аталгъан эди бу да. Анга деп багъышлагъан эдим. Мында да эки джигитин, Уммайданы Мухаджир бла Байсолтанланы Алимни, аллында аны бла чамады, аны бла башланады да, къалгъаны джигит атха тыйыншлы болуп, тыйыншлы саугъаларын алалмай къалгъан малкъар уланланы юсюнденди. Китапны атына да алай аталгъан, «Малкъарны ёткюр уланлары» деп. Бу китабым. Ючюнчю китабым туугъан джуртларындан тышында, киши джуртда, Афганистанда къазауатда аскер антларына толу кертилей къалгъан аскерчи джашларыбыз, анда джан берген джашларыбызгъа эсгериу китапча этерге кюрешгенме. Муну ичинде афган къазауатны чуруму, бизни къралны аскери ары кирирге нек керек болгъан эди, къалай болгъан эди, аны тарихден хапар, къысха хапары, андан сора ёлген джашчыкъланы юсюнден, ала бла байламлы кёп керекли, амалсыз керекли затла. Анга багъышланнган китапды бу да. Бу да бизни Къарачай Республиканы къуралгъанына 100 джыллыгъына деп аталгъан эди. Бу юч китап да алай эди. Ислам динни джолунда баргъан муслиман дин эгечибиз Батчаланы Фатиманы «Къарачай» атлы газетде кёп статьялары урунууда алчыланы, тарихден хапарланы артыкъ да бек Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде джигитлик этип джан берген джашланы, Афганистанда интернационал борчларын толтура ёлген уланланы юсюнден кёп хапарла джазгъанды. Мындан ары да чыгъармачылыкъ джолунда биз анга уллу джетишимле теджей, айтырыбыз, Батчаланы Фатима бла толу ушагъыбызны аллыбызда кюнледе берликбиз. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызны бу кюнлери джауунлудула. Алай а аны ёсюмлеге уллу себеплиги барды. Бюгюн орта тергеу бла хауаны джылылыгъы 10-12 градус боллукъду. Кече андан да сууукъду, 6-7 градусха дери тюшерикди. Тау районлада къар къатыш джангур джаууп, 8-9 градус джылы болса да, кечеле 1-2 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Бюгюн Черкесск шахарны кесинде да, аны тёгерегинде орналгъан элледе да аз-аз джауунла болгъаны себепли, 10-12 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Кечеле уа 5-6 градус болуп, сууукъгъа тартырыкъдыла. Быллай джауунлу кюнледе таулагъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.